حضرات سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وقراباته وذرياته والتابعين والأولياء والشهداء والصالحين، خصوصا إلى سيد الشيخ عبد القادر الجيلاني وإلى سيد الشيخ أبي يزيد البستامي وإلى سيد الشيخ أبي حامد بن محمد بن محمد الغزالي وإلى سيد الشيخ محمد بن عبد الكريم الصمد المداني وإلى سيد الشيخ محمد أرشد بن عبد الله بن الجاري وإلى سيد الشيخ محمد زين بن عبد الغني وإلى سيد الشيخ محمد زهير بن محمد رمي وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وجدنا وجداتنا ومشيخنا ومعلمنا بأن الله الكريم يتكشف بالرحمة والمغفرة ويعلي درجاتهم في الجنة ويرزقنا وأهل بيتنا وأولادنا السلامة والعافية والصحة الكاملة ورزقا واسعة من غير كسب ولا مشقة والسعادة في الدنيا والآخرة والاستقامة وحسن الخاتمة بسر النبي وآل النبي لهم الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وسبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين في الدارين آمين. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبجميع علومه في الدارين آمين. Sambungan minggu yang telah lewat, yaitu rukun-rukun mandi. Yang pertama bahwa rukun mandi ini ada dua macam. Jadi kalau dibanding dengan wudu, kita banyak rukun wudu daripada rukun mandi. Padahal seikungan awak nang dibasuh, tapi secara rukun dua macam aja. Nah, yang pertama dari dua rukun tersebut adalah niat. Meletakkan niat ini waktu mula-mula membasuh satu suku dari anggota badan. Niatnya seperti sahajaku mengangkatkan hadas besar seluruh tubuh fardu karena Allah Ta'ala. Nah, jadi yang pertama niat. Waya apa maandak niat ketika awal mula nang dibasuh, atau kata lain pertama kali banyu di mana? Karena di awak. Kita andak niat di situ. Umumnya niat nang biasa kita baca nawaitul ghusla li rabbil hadasil akbar lillahi ta'ala. Sahajaku mengangkatkan hadas besar fardu karena Allah Ta'ala. Di sini nawaitu rabb al hadasil akbar an jami'il badani fardan lillahi ta'ala. Bila ia hendak ringkas nawaitu rabb al janabati lillahi ta'ala. Bila hendak nang lain lagi nawaitu fardal ghusli lillahi ta'ala, atau nawaitu taharata lis-salati lillahi ta'ala. Nah, pian terserah aja pilih. Karena mulai bahari mungkin kita diajarkan ya nang biasa nang panjang itu. Nawaitul ghusla li rabbil hadasil akbar an jami'il badani fardhan lillahi ta'ala. Jadi
Jadi tasarah aja milih hendak nawaitu rob al janabati lillahi ta'ala, silakan. Hendak nawaitu rob al hadasil akbar, silakan. Seluruhnya sah. Nang kada sah itu nang kada beniat. Nang kada beniat. Artinya aku dia kada hafal aja Arabnya, cukup bahasa Indonesia dalam hati. Dan di dalam hati pun kada nawaitunya juga. Arti bahasa Indonesia apa nanti ucap dimuntong benar nang nawaitul guslanya itu. Yang kedua, menyampaikan air ke seluruh anggota badan, rambut dan celah lubang anggota. Nah, ini rukun yang kedua, menyampaikan banyu ke seluruh badan termasuk celah nang nampak kelihatan daripada badan. Nah, itu wajib kita sampaikan. Artinya di sini kita harus bujur-bujur bahimat menyampaikan banyu ke bagian-bagian yang memang sulit tercapai. Itu banyu. Nah, kita himati. Baik itu di telinga, baik itu di batis, baik itu di lubang pusat. Nah, kelopak mata, nah termasuk itu. Nah, yang terkadang mau kada ingat biar telapak batis. Nah, telapak batis kan kita berjajak nih, harta mandi. Nah, kada ada berjalan-jalan kada. Nah, si tutupang kada tak angkat telapak batis nih. Timbul banduk kayak lagi telapak batis, nah, tinggal dua belah. Nah, ini kada sah. Jadi sampai angkat batis basuh. Jadi batis sebelah angkat, basuh, batis sebelah angkat, basuh, nah liput tuh. Tapi amuninya pacangan nang bodi berjalan aja umpamanya, belum tentu juga masih basah. Kenapa? Karena banyu nang di bawah nang bakasan itu aja masih nang dijajak. Jadi amun kawa angkat bastilah tapak batis nih. Itu nang memungkinkan mau juga nang kadita basuh. Karena sudah merasa nang talihatan ini sudah tabasu, padahal telapak batis kita dua belah nih nang terlindung lantai nang telapaknya ini nih. Nah, itu nang diangkat sebelah basuh, diangkat sebelah basuh, nah liput tuh udah. Nah, bilanya sudah liput sah, biar kada bersabun, kada bapak. Hendak lakas dia kada bisa sabunan, ayo silakan. Kenapa? Karena banyu sudah cukup sampai kepada seluruh batang tubuh. Seandainya seseorang mandi junub ini penyebabnya dua, apakah dua kali niat? Dua kali ya junubnya ini. Nah, cukup sekali niat aja. Cukup sekali niat. Lah, cukup sekali niat. Tetapi seandainya idza ijtama'a ghuslu fardin aw ghusli sunnatin fahatakfi niyatu ahadihima, apabila terhimpun dua mandi junub awan mandi sunat, apakah boleh diulah sabuting niat saja langsung dapat dua? Kada cukup. Oh, niat mandi junub aja, apakah sudah termasuk mandi jumahat? Kan mandi sunat tuh mandi Jumat salah satunya tuh. Wajib jersidin dan niat keduanya. Jadi niat mandi junub dan niat mandi sunat Jumat. Mandi niat sunat Jumat. Nah, hasil keduanya, bila niat mandi junub aja, kada hasil sunat mandi Jumat. Jadi harus diniatakan kedua-duanya. Tambahan, kalau ada di anggota najis ainiyah yang tiada suci dengan sekali basuh, maka wajib menghilangkannya lebih dahulu. Ini di awak kita ini ada najis ainiyah, kan yang telah lewat di muka semalam adalah najis itu kan ada dua.
ada hukmiyah, ada ainiyah. Gampang kita memaham bila ainiyah tuh kelihatan bendanya, bila hukmiyah tuh kada kelihatan lagi bendanya, karing udah. Nah tuh hukmiyah tuh ngarannya. Walaupun kada kelihatan lagi, tapi karena belum disuciakan, maka tetap dihukumakan najis hukmiyah ngarannya. Nah ini ngarannya najis ainiyah, nampak kelihatan najisnya. Ada barangnya di awak nih. Nah jangan mengubah beniat mandi junub dulu, hilangi najisnya. Nah disinilah para ulama fikih lalu sebelum mandi junub itu basuh dulu hadapan awan belakang. Kenapa? Karena memungkinkan ada najis, memungkinkan. Atau bekas kada basuh, nah basuh dulu. Karena bekas najis di karing udah aja kada didapat apa lagi, berarti hukmiyah. Bila inya ainiyah, hilangi bandanya dulu. Bila inya hukmiyah, basuh langsung kada apa-apa. Walaupun dalam hukum fikih bilanya hukmiyah, salah mandi junub aja kada apa-apa langsung sekaligus. Kalau hukmiyah, karena bandanya kada ada. Tapi bila inya najisnya ainiyah, maka wajib dihilangi dulu. Pokoknya di tangan ada najisnya, wajib dihilangi dulu. Jangan mengubah mandi junub dulu. Kenapa? Bandanya kelihatan. Tapi bilanya najisnya hukmiyah kada kelihatan, langsung ubah aja sekaligus mandi, nah itu boleh. Makanya di sini dikhususkan sidin najis ainiyah. Benda ada benda. Nah itulah rukun daripada mandi. Nah bila sudah terlaksana dua macam nih, sudah selesai dah mandi, berarti kita sudah dalam keadaan suci. Dalam keadaan suci. Masuklah kepada sunat mandi. Di sini dikatakan sunat mandi ada 7 macam. Ada 7 macam. Kalau di kitab lain sunat mandi ada 18 macam. Maju banget kalau lah. Hanya karena sidin maringkas saja sini. Ada nang sunatnya ini dilakukan sebelum mandinya. Ada nang sunatnya ini dilakukan ketika sudah masuk di dalam mandinya. Yang pertama sunat membaca Bismillahirrahmanirrahim. Ini belum mandi lah, belum hubui lagi, hendak berniat tuh Bismillahirrahmanirrahim, nawaitul ghusla. Mau boleh lagi Bismillah maka junub. Kan pertanyaannya kayak itu kalau lah. Bila inya dalam keadaan junub membaca ayat Al-Quran, tetapi nang bukan warid, nang bukan nang kesunahan nang datang dari Nabi, maka hukumnya tidak boleh. Ulun umpamanya junub, kada napa-napa, ulun mau ucap bismillah, anak makan kada, anak napa kada, duduk wara benarnya bismillah, kada boleh ulun. Kada ada perintah dari Nabi. Tapi ketika dalam keadaan junub kita melakukan sesuatu yang telah lewat, ada pula yang haram-haram dilakukan oleh orang junub, yaitu baca Al-Quran. Karena Bismillahirrahmanirrahim ini termasuk minal ayatil Fatihah, termasuk daripada ayat Fatihah menurut mazhab Syafi'i, maka berarti ini hukumnya haram dibaca bagi orang yang junub. Tetapi apabila ada perintah kesunahan dari Nabi untuk melakukan sebuah perkara diawali dengan bismillah, ketika itu inya dalam keadaan junub, maka boleh inya membaca bismillah. Itu pun dengan niat zikir. Atau kita mendengar orang mati kan telah lewat, baca inna lillah wa inna ilaihi raji'un, kan ayat Quran, padahal kita junub. Boleh. Kenapa? Karena mendengar orang
karena musibah. Tapi bilanya kada ada keadaan apa-apa nang mendatang, kada ada perintah dari Nabi nang mendatang, maka kada boleh. Nah, lalu disinilah orang ketika hendak guring maka haratan junub boleh lagi berbismillah. Boleh karena Nabi mengucapkan dalam hadis, kullu amrin dzibalin la yubda'u fihi bi bismillahirrahmanirrahim fahuwa aqta. Artinya setiap perkara apapun yang tidak dimulai dengan kalimat bismillah, maka itu kada akan berkah. Nah, salah satu perkara yang baik yang harus dimulai dengan bismillah adalah guring. Maka junub ya, bolehlah berbismillah, boleh. Maka dalam keadaan junub ya, ini melaksanakan kesunahan dari Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Nah, maksudnya di sini, walaupun dalam keadaan junub boleh mengucap bismillah dalam tujuan melaksanakan sunnahnya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, itu pun dengan niat zikir. Yang kedua, berkumur-kumur dan memasukkan air ke hidung. Dan kayak pewudu semalam malah kumur-kumur sekaligus memasukkan banyak ke hidung. Memang nang afdalnya tuh kayak pamananai banyunya. Apakah dua belah nang ini? Apakah sebelah aja? Nang seabdal tuh sebelah tangan aja. Nah, ada dua belah nih. Nang afdalnya sebelah tangan kanan, tanai bagi dua. Nah, bagi dua, segan kumur, segan rakyat ke hidung. Hanya ada dua belah menanai. Itu nang lebih afdal. Walaupun boleh aja menanai dua belah, tak banyak banyaknya. Kalau ulama sebenarnya mah iya kebanyakan. Nah, itu cara mengambil banyunya tuh. Cara mengambil banyunya. Di kitab lain sunat bersiwak. Jadi belum mandi itu mau ya pengen bawa anu aja. Membawa kayu siwak ya. Bersikat gigi. Sikat gigi itu. Itu siwak tuh. Jadi sunat bersikat gigi belum mandi junub tuh. Karena kita udah mungkin kan membawa kayu siwak, kayu arok nih tuh ke kamar mandi, asa jarang banget tuh. Nah, ada sikat gigi karena manfaatnya sama. Karena dihukumakan sikat gigi itu sama dengan siwak. Bahkan ini kan ada udulnya ngarannya siwak juga. Yang ketiga, apa berbeda? Yang kedua nih, yang kedua tambahan yang ketiga tadi lah. Nang ketiga di sini berwudu. Sunat berwudu. Karena bagi orang nang junub, wudu itu tetap sah. Karena nang telah lewat, nang ngaran orang keluar sperma itu kada membatalkan wudu, dan di bawah wudu pun tetapnya sah. Tapi kenapa benernya? Artinya wudunya itu kenapa dipakai napa-napa kan juga, tapi dia dapat kesunahan dari Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Nah, di luar kitab ini sunnah lagi tambahannya al-qiyamu, berdiri mandinya. Jangan berduduk mandi. Sunat berdiri. Yang keempat, menggosok badan. Menggosok awak, iya bagosok. Istilah kita ini iya bersabun. Orang bahari ya digosok, ada yang pakai tanah, ada pakai sabun, umpamanya menggosok. Nah, itu sunat tuh. Atau kalau bisa sabunan gosok warah aja, boleh aja. Yang kelima, menghadap kiblat. Menghadap kiblat. Alih bang nilah pas kamar mandinya, pas membelakangi kiblat, tapi kau aja bang diputar-putar awak. Memulainya tuh. Jadi imbahnya itu kan bagian sunnah yang menganu aja lagi. Memulainya waktu mandi itu tuh hadapakan ke kiblat dulu. Nah, itu hukumnya sunnah. Yang keenam, mendahulukan membasuh sebelah kanan. Artinya bukan kepala yang didahulukan,
berarti sebelah kanan bahu. Lain nang kayak orang mandi 9 kan kepala berdahulu. Orang mandi 9 tuh. Walaupun orang mandi 9 ini kan biasanya dipakai orang banget garing. Padahal mandi 9 ini bagus setiap minggu digunakan, tapi kita takutan kalau mati aja. Melepasan. Kadang orang garing mandi 9 aja takutan. Padahal bagus membersihi itu. Membersihi. Bahkan setiap mandi Jumat tuh imbahnya langsung mandi 9 tuh bagus banget tuh. Setiap hari Jumat tuh. Kemudian yang ketujuh, menyalang-nyalangi rambut. Menyalat-nyalati adalah menyalang-nyalangi rambut. Nah itu hukumnya sunat bagi nang berambut. Amun nang kali berambut nah benang diselangi. Anjir dikusut warai. Dikusut warai jadi kepala hasil juga pahala sunnah. Nah berarti ada 7 leh. Ada 7. Nah tambahan lagi napa? Ghuslul kaffaini, sebelum menguboi itu basuh 2 tapak tangan. Al-mudmadah wal madmadatu wal istinsyaq. Madmadah berkumur-kumur dan memasukkan banyu ke hidung tadi. Kemudian tambahan lagi jarsidin ayyabula qabla al-ghusli in kana min khurujil maniyyi. Sunat bakami sebelum mandi, bawa bakami dulu. Sunat. Kemudian ta'ahudul ma'atif, mahimati segala lipatan-lipatan di awak, dihimati membasuh, itu hukumnya sunnah. Tiak masuk. Atau masuk ketiak kan lipatan tuh, ketiak. Kemudian atas lisu maniga kali itu sunnah. Al-mualatu bermualat berturut-turut itu hukumnya sunnah. Jadi berturut-turut itu tuntung sekaligus beradaan deh. Jangan bepaparuan loh. Walaupun beparuan kan telah nang telah lewat boleh kalau lah boleh beparuan. Nah itulah sunat-sunat tambahan-tambahan daripada kesunahan di dalam mandi. Nah lalu ulun pernah dilajar imbah mandi junub tuh langsung bawa mandi suci. Kan junub tuh suci juga loh lah, suci juga. Imbahnya pulang ambil banyu segayung, baca sahaja ku mandi suci, limbayan Adam, suci mada, suci madi, suci mazi, suci mani, sucilah seluruh batang tubuhku berkat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Panjang pembicaraan. Jadi sahaja ku mandi suci, suci mada, suci madi, suci mazi, suci mani. 4 lah. Mada, madi, mazi, mani. Jadi ulun ulangi, sahaja ku mandi suci, suci mada, suci madi, suci mazi, suci mani, sucilah seluruh batang tubuhku berkat la ilaha illallah. Tapi di awal tadi ada kalimatnya nang sahaja ku mandi suci limbayan Adam. Limbayan adalah ini orang bahari bang ini. Jadi imbah ditutup aku sampai hedah. Jadi 2 nanti sudah mandi wajib, imbah tuh mandi suci pulang. Artinya bersih itu, bersih bujur. Seandainya kada pakai mandi suci nang ini bang, ya kada pakai juga. Ini amalan orang bahari, artinya bujur-bujur bersih, bujur-bujur bersih. Ngarannya mandi suci. Itu mandi suci ngarannya. Kaina kan mandi 9 tahuan ya beretan kalau lah. Balik. Walaupun cara-caranya pun ulun berapa ikung guru
lain-lain seikung nang kaini, seikung nang kaini, lain-lain timbulnya, tapi sama ya pada 9 kali besuhannya, beda sedikit aja. Nah bilanya hendak mandi 9 itu, pian ambil banyu sejuntang, baca akan ya Allah, ya Allah, ya Allah, subhanaka bismillahilladzi la yadurru ma asmihi syai'un fil ardi wala fis samai wa huwas samiul alim. Hambusakan awan hidung, kubuyakan kamana mau boy ke kepala bedehu sekali besuhan. Ambil pulang, inya karena mandi 9 berarti 9 kali ubuh, berarti kepala 3, bahu kanan 3, bahu kiri 3, jadi jumlahnya 9. Jumlahnya 9. Ambil pulang, baca nang itu pulang, ya Allah, ya Allah, ya Allah, subhanaka bismillahilladzi la yadurru ma asmihi syai'un fil ardi wala fis samai wa huwas samiul alim. Pakai hidung lah, meniup lah, jangan mau muntung, karena muntung ini mendustaan mau. Mun hidungnya mau kada bebandir, kada mau napa-napanya, jadi hidungnya meniup. Nah, kubuyakan pulang sampai 3 kali, berubah pulang ke bahu. Nah, nang ke bahu tuh napa bacaannya? Ambil ulang, baca akan ya Rahman, ya Rahman, ya Rahman, subhanaka bismillahilladzi la yadurru ma asmi syai'un fil ardi wala fis samai wa huwas samiul alim. Nah, sampai 3 kali. Terus sekali boy bahu kanan. Bila bahu kiri ulang, ambil cuntang bismillah ya Rahim, ya Rahim, ya Rahim, subhanaka bismillahilladzi la yadurru ma asmi syai'un fil ardi wala fis samai wa huwas samiul alim. Kubuyakan ke bahu kiri sampai 3 kali. Nah tuh mandi 9. Ada juga ulun dibari peguluan kada memakai subhanaka nih tuh, ya Allah, ya Allah, ya Allah, membusakan ingat situ aja tuh, kada memakai subhanaka bismillahirrahmanirrahim la yadurru tuh ada. Jadi nang ini nang talangkap nih nang panjang tuh. Jadi nah anak ringan aja ambil cuntang, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Oh boy, ambil pulang, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Oh boy, 3 kali. Kainnya pulang, ya Rahman, ya Rahman, ya Rahman. Oh boy, bahu kanan. Kainnya bahu kiri, ya Rahim, ya Rahim, ya Rahim. Oh boy. Nah, tapi bila ini anak panjang tadi bertambah tadi subhanaka bismillahirrahmanirrahim la yadurru ma asmihi syai'un fil ardi wala fis samai wa samiul alim. Nah itu ngarannya mandi 9. Nah itu bagusnya di hari Jumat, namanya kegunaannya aja. Awak kita ini dibintingi, dipelihara oleh Allah daripada segala sesuatu yang tidak baik. Caka ibad orang bahari ngarannya orang nabian orang nang mandi bahalat aja. Anak bahalat aja mandi aja. Nang dipakai orang mandi 9 bian. Nang dipakai orang mandi 9 tapi pakai kain bener deh. Nang mandi kita tiap Jumat mandi harus sebahalat lagi. Jadi pun mandi nang orang nang kain kuning ya, ada nang kain hirang betukuk, nang dipakai ini mandi 9 bian. Dipakai ini mandi 9, makanya mandi 9 ini binting awak kita daripada segala kejahatan. Kain insya Allah orang tulisakan aja kalau diingat, tulisakan aja kan nanti bagi. Ada yang tak pakai momennya. Anak perantauan. Habis, jadi habis sunat mandi. Kemudian mandi sunat. Nah ini di luar sudah arti mandi wajib nih, mandi sunat pulang. Nah termasuk bagian yang tadi nang bubuhan mandi 9, mandi sunat tuh, mandi suci. Kayaknya ada lagi mandi taubat umpamanya. Ada lagi.
Ini insya Allah Allah tulisakan mandi suci, mandi 9, mandi taubat kena. Nah, mandi sunat. Di samping mandi yang diwajibkan, ada pula mandi yang disunatkan, atau istilah lain mandi sunat. Mandi sunat ini sangat banyak. Di sini disidin sampai menerangkan 6 macam mandi sunat. Yang pertama, mandi Jumat bagi orang yang hendak menghadiri sembahyang Jumat. Ini sunat mandi. Tapi catatannya orang yang hendak tulak Jumat. Bagi nang parai Jumat kada sunat. Bini-bini bang sunat lah mandi Jumat kada disunatakan. Laki-laki pun pilihnya pacangan kada ke masjid kada disunatakan mandi. Kada disunatakan mandi. Makanya kalimatnya orang yang hendak menghadiri. Bagi orang yang kada menghadiri Jumat kada berlaku kesunahan daripada mandi Jumat. Waktunya mulai terbit fajar shadiq. Nah, waktu mulai kesunahan berlaku terbit fajar shadiq itu ya apa? Ketika masuk azan subuh, masuk waktu subuh. Itu fajar shadiq, karena fajar itu ada 2. Ada fajar kadzib, ada fajar shadiq, ada fajar dudustaan, ada fajar kebenaran. Ada dudustaan kan ada dahulu di zaman Nabi itu 2 kali azan. Azan pertama itu lain, belum lagi subuh. Itu menggerak aja khusus. Nah, azan kedua itu nang bujur-bujur fajar shadiq. Nah, di bawah nu kita ini kada kawa. Coba aja azan jam umpamanya jam 4 aja azan gak runuman orang. Tapi pernah kan dimandingin di masjid Park Ulun tuh jam 4 aja subuh dah. Sekalinya takajud kaum nih bangun. Salah lihat jam. Asa jam 5 pada jam 4 azan biar untung azan dah. Itu ranai di kamar lagi. Takajud mendengar takajud bangun terlihat jam. Palihatan asa jam 5 sudah. Langsung mencampil. Nah tuh fajar kadzib tuh artinya bagus saja kalau juga peringatan dibangun dah. Tapi bagi kita ada kebiasaan nangga itu. Paling kita kan betarhim tuh. Tarhim. Nah jadi mandi Jumat sampai masuk mengerjakan sembahyang. Waktunya mulai subuh sampai orang mendirikan sembahyang Jumat. Bila sudah tuntunan sembahyang Jumat, habislah kesunahan daripada mandi Jumat. Kada berlaku lagi. Kada berlaku. Walaupun di dalam hukum fikih, bagi orang yang sudah menjadi kebiasaan mandi Jumat, timbul suatu hari karena keadaan, umpamanya keadaan ini kada sanggup mandi, bulik di kantor nih, bulik mandi, tertinggal Jumat nih, taruh saja dulu Jumat. Nah, lalu apa? Terus sembahyang. Karena imbah sembahyang bulik dikabok semua mandi Jumatnya. Dikabok mandi Jumatnya. Tapi bagi orang nang kebiasaan sudah. Bagi nang jarang juga mandi Jumat, kada kau dikada kabok. Kada kau dikada kabok. Sama aja orang mahir sembahyang tahajud. Orang ini mahir sembahyang tahajud, kenapa suatu hari timbul parai? Kenapa nih talandau timbul bangun orang subuh sudah? Nah, secara hukum fikih boleh dikabok ini sembahyang tahajud nih. Tapi bagi orang siapa? Bagi orang yang sudah menjadi kebiasaan rutin sembahyang tahajud. Yang bagus waktunya hampir pergi ke sembahyang Jumat. Nah, memang waktunya kan mulai waktu subuh sampai didirikan sembahyang Jumat. Tapi dari segi mulai awal sampai akhir daripada kebulihan mandi sunat Jumat tadi, di mana waktu yang paling afdal? Waktunya berbeda-beda bagi seseorang.
Bagi ulun mungkin berbeda pian keabdalannya. Kenapa? Nang abdal itu ketika hendak tulak. Ulun umpamanya mahir tulak, umpamanya setengah 12 umpamanya, berarti setengah 12 nang abdal ulun mandi. Pian mahir tulak Jumat jam 11, berarti pian jam 11 tu nang abdal mandi. Jadi ada ketentuan jamnya, tapi ketentuan ketika kita hendak tulaknya. Jadi ketika hampir waktu hendak tulak, disitulah jasidin yang bagus waktunya hampir pergi ke sembahyang Jumat. Jadi orang nang subuh itu bukan waktu na afdal, tapi hasil daripada pahala sunat sembahyang Jumat. Karena tujuan mandi sunat Jumat itu tujuannya apa? Untuk supaya bersih ketika kita dalam keadaan tulak ke Jumat. Amuninya mandinya jam 7, tulak jam setengah 12, awaknya sariget sudah. Nah artinya tak hilang sudah tujuannya nih. Amun kita umpamanya hendak tulak setengah 12, mandi jam 11, awaknya harum masih bersih, masih tulak, sigar timbulnya. Nah itu tujuan kenapa disunatakan, diabdolakan di waktu nang hendak tulak Jumatnya itu. Karena lebih mendapatkan kepada sebuah tujuan daripada kesunahan mandi tersebut. Niatnya seperti sahajaku mandi sunat Jumat karena Allah Ta'ala. Lapas niatnya nawaitu sunnatal ghusli li yaumil jumu'ati lillahi ta'ala. Sahajaku mandi sunat Jumat karena Allah Ta'ala. Hasil pahala Jumat. Apa sunat Jumat? Bahkan di dalam kitab Tanqihul Qaul, orang nang mandi sunat Jumat, dosanya seapa titikan banyu daripada mandi tersebut, saitu juga dosanya diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artinya luar biasa manfaatnya ini. Bahkan dalam hadis dikatakan ada yang menyambat salah satu wajibun ala kulli muslimin. Ada 3 nang wajib atas setiap orang muslim, termasuk nang 3 itu apa? Ghuslul Jumat. Walaupun ini ditafsirkan oleh para muhaddisin bukan wajib, tapi sunat muakkad, sunat nang sangat ditekankan. Jadi jangan kada mandi, artinya ini bukan sunat biasa, tapi sunat muakkad. Walaupun bunyi di hadis itu hukumnya wajib sebenarnya. Hukumnya wajib bunyi di dalam hadis, tapi para muhaddisin mentafsirkan itu hadis bukan wajib, tapi kedudukannya sunat muakkad, sunat yang sangat ditekankan. Artinya kecuali kita dalam kepala kita sudah kada sempat lagi mandi, ayo pada usah mandi. Karena mendingnya bacakan mandi, tuntungan orang sembahyang Jumat dah. Nah kada usah mandian dah. Yang kedua, mandi hari raya fitrah dan hari raya adha. Waktunya mulai tengah malam hari raya sampai terbenam matahari, dan yang afdalnya sesudah fajar shadiq. Niatnya sahajaku mandi hari raya fitrah atau sahajaku mandi hari raya adha karena Allah Ta'ala. Lapas niatnya nawaitu sunnatal ghusli li'idil fitri lillahi ta'ala. Nawaitu sunnatal ghusli li'idil adha lillahi ta'ala. Sahajaku mandi sunat hari raya fitrah karena Allah Ta'ala. Nah jadi mandi hari raya. Nah di sini kan ada tulisannya kalau lah bagi orang yang hendak menghadiri sembahyang hari raya ada kalau lah ada. Berarti ini sifatnya umum. Baik itu laki-laki, baik itu bini-bini, baik itu nang tuha, baik itu nang anu, baik nang hendak sembahyang ataupun nang kada sembahyang, sunat mandi. Ya kadang bini-bini aku juga kadang masih gitu aja kan sembahyang juga udah mandi kena aja. Nah padahal sunat mandi. Waktunya itu mulai tengah malam. Ini umpamanya malam hari raya malam ini, mulai jam 12 tuh boleh mandi.
Gak apa-apa juga mandi hari raya malam jam 12. Kalau kayak bulik maunya dibilang di manakah? Jadi mandi malam hari raya aku aja kalau kata mandi lagi bisukan jadi mandi udah hulu aja. Nah jadi itu mulai dah. Artinya beda kalau dengan mandi hari sunat Jumat tadi. Itu waktu subuh mulainya. Ini mulai tengah malam sudah berlaku sudah. Mulai tengah malam berlaku. Sampai wayah apa? Sampai terbenam matahari. Artinya sampai waktu maghrib. Bukan tengah hari tapi sampai waktu maghrib. Karena tujuannya bukan untuk sembahyang hari raya, Bang. Dan yang afdolnya sesudah Fajar Shadiq. Nah, yang paling afdol mandi sunat hari raya itu imbah sembahyang subuh atau pas hendak sembahyang subuh. Mandi Fajar Shadiq. Nah, hendak bakambang kah mandinya, hendak ada bakakambangan kah? Pokoknya mandi. Kenapa? Karena afdolnya itu tuh karena pecangan sembahyang. Karena pecangan sembahyang apa? Sembahyang subuh sekaligus sembahyang hari raya Idul Fitri ataupun hari raya Idul Adha. Nah, jadi bila kada hafal juga lapasnya, nawaitu sunnatal ghusli li Idul Fitri, biar cukup dalam hati ya ada mengangani. Nanti hari raya. Baru rumit membaca nawaitul ghusl, kalau dihafal gitu, hukum hafal aja. Nah, kada usah dihafali. Ada kali. Hanya kada menjadi sebuah perkara nang sehingga kita meninggalkan ke perkara nang sunnah nang intinya ini nih. Oh, ada enak aja mandi kada bisa juga niatnya aja. Masa kada bisa nang ngaran niat kan dalam hati cukup bahasa Indonesia aja. Sahaja aku mandi sunat hari raya karena Allah Taala dalam hati cukup pam. Biar kada berlepasan ada Bapak juga. Hanya kada ada nawaitu sunnatal ghusli li Idul Fitri. Ini jangan terbebani dengan sebuah lapas. Terkadang ada orang terbebani dengan sebuah lapas, timbulnya ada akun mandi. Ada hafal Bang ya. Padahal salah dimaksud. Ini lapas suara bener ya. Sama aja orang apa fitrah tuh kalau panjang banget ya kok ada hafal dia bisa tahun sekali dia aja. Nah, cukup di dalam hati gitu tentang bahasa Indonesianya selesai dah. Ini jangan dibikin rumit tuh. Ada cara mudah apa dan dibikin rumit. Walaupun mun bisa lapasnya hasil pahala tambahan daripada sunnah. Yang ketiga, mandi sesudah memandikan mayit. Waktunya setelah selesai memandikan mayit. Itu pemandian berarti leh. Nah mandi. Nah tuh sunat tuh. Kenapa garang? Karena pengaruh mayit itu kan mau ulah garing. Bu, sebenarnya kesunahan ini memang berlaku bagi nang memandi. Padahal orang nang tak parak nak semanjapa itu gin disunatakan dia mandi. Kenapa? Pengaruh daripada mayit ini akan membuat awak kita ini lemah. Awak lemah biar auranya itu tuh. Kenapa aja mati disunatakan mandi? Ini bakas auranya ini nang aura mayit ini maulah awak lemah biar. Jadi tujuan mandi itu supaya apa? Bersigar timbulnya, hilang aura nang bakas-bakas nang mayit tadi deh. Makanya orang bahari bila dia datang melawat mandi aja. Kan orang bahari gitu tuh bila datang melawat orang mati itu mandi padahal kadang mandi. Kenapa jarang? Terkadang pengaruh mayit itu tuh. Kepideraan halaluannya. Nah jadi bawa mandi. Karena memang sigar kan pas orang menunggui kalau mamanya. Nah mandi itu Bang. Tapi secara khusus di sini mandi sesudah memandikan, berarti orang yang memandiakan. Nah, ini sudah selesai, seorang pulang mandi. Yang keempat, mandi orang kafir sesudah masuk agama Islam. Ini orang kafir masuk Islam mandi. Mandi apa? Mandi sunat Bang sebenarnya adalah, tapi kada salahnya mandi wajib. Bersihinya buyur-buyur. Seumuran disuruh mandi wajib. Jadi mandi hanya masuk Islam. Yang kelima, mandi ketika hendak berihram haji atau ihram umrah. Nah ini ngarannya mandi sunat ihram. Jadi orang anak menjuluk kain ihram, sunat mandi dulu. Sunat mandi.
baik ihram umrah, baik ihram haji sama kesunahannya. Yang keenam, mandi karena hendak masuk ke Mekah. Itu titikilah kalau ke Mekah. Jadi pas masuk ke Mekah sunat mandi. Sunat mandi. Jadi ada 6 macam daripada sunat mandi. Padahal ada lagi, ada guslul istisqa, mandi hendak sembahyang istisqa, guslul khusufil qamar, mandi ketika gerhana bulan, ada guslul hijamah, mandi karena bakas berbekam, ada al-ghusl ifaqatil majnun, mandi karena sadarnya orang nang gila, dimandii. Ini orang gila nih, timbul ampi gila, sunat mandi. Itu sunat mandi itu. Al-ghusl li khudur al-ghusl li dukhulil Madinah, mandi sunat ketika masuk kota Madinah. Al-ghusl li huduri majma'i khairin lil muslimin, mandi bagi menghadiri perkumpulan orang-orang muslim. Itu sunat mandi. Itu tambahan lah, tambahan. Nah, itu kadada mandi 7 bulanan tuh adat aja lah. Mandi 7 bulanan orang betianan tuh kadada dalam kitab. Itu adat, apalagi bubuhan kerajaan, habis yang beruntai-runtai jangan. Macam-macam wadai jangan, keturunan umpamanya candi aja. Umpamanya sebenarnya itu kadada di dalam kesunahan 7 bulan ya sunat mandi. Tapi anak pertama, bila anak kedua ada mandian lagi 7 bulannya. Anak pertama itu adat aja lah, itu adat aja. Artinya boleh lah, selama tidak melanggar daripada syariat, silahkan mandi. Silahkan mandi, tapi jangan mandi di luar, dada tapi di dada, parut gambung, kurang malihatan banyak. Nah itu melanggar syariat ngarannya. Amun hendak mandi di kamar mandi seorang bacakan bajunya, baju umpamanya dibacakan Yasin, umpamanya bacakan ini dan itu dengan doa apa mudahan selamatan kayaknya lahirnya, anaknya dipeliharakan, mamanya dipeliharakan. Mandi seorang atau sama pada binian yang mau mandi silahkan, tapi jangan beranak di orang banyak. Sama aja mandi pengantin gitu juga lo lah. Sama aja juga tuh adat kebiasaan di dalam hukum itu kan ada. Itu kan ada, tapi bolehlah menakwakan, silahkan selama tidak melanggar syariat. Ya istilahnya adat jadi akan diislamakan. Kayak apa caranya? Ayo aja mandi, tapi berpakaian bujur-bujur menutup aurat. Bila hendak mandi juga umpamanya berduaan umpamanya, tapi sudah nikah juga. Nah ayo aja mandi situ. Nah lakian mandi biniannya, nah biniannya mandi lakiannya. Tapi syaratnya sudah nikah. Ini nang ditatayakan ini belum nikah, mana diinget dada, nang menonton banyak banget, nang mamidio banyak banget. Nah itu jelas melanggar secara syariat. Jadi sunnahnya sudah kadada mandiri itu dibangati, pulang melanggar syariat di dalamnya. Jadi nang kayak apa, adat tetap terlaksana, tapi dengan cara kada melanggar syariat, kada melanggar. Habis kemudian apa lagi? Tayamum. Nah habis dah masalah wudu, masalah mandi, masuklah kepada bab tayamum, pengganti daripada wudu, pengganti daripada mandi. Artinya kenapa diandak di terakhir? Karena ini barang pengganti. Jadi nih cak ibarat main bali cadangan, mau kita pakai cadangan wara duduk mulai awal sampai akhir ada dipakai cadangan bang. Artinya tayamum ini taharatun darurah, taharah dalam keadaan darurat. Artinya wudu pakai banyu ada kawa sudah hanyar, pakai tayamum, mandi pakai banyu ada kawa hanyar, pakai tayamum. Artinya cadangan aja. Ila akhir wallahu a'lam bissawab.
إلى حضرة سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وقراباته وذريته والتابعين والأولياء والشهداء والصالحين، خصوصا إلى روح Haji Fauzi bin Haji Tuhajil, وإلى روح Haji Nur Alimah binti Haji Ahmad Tabalawi, وإلى روح Haji Bahri bin Haji Fauzi, وإلى روح Haji Abdul Mu'in bin Abi Zarin, وإلى روح Haji Israh binti Abdul Aziz, وإلى روح Haji Abdul Rahman bin Haji Abdul Mu'in, وإلى روح Nur Ainah binti Haji Abdul Mu'in, وإلى روح Basran binti bin Haji Sabran, wa ila ruh Mahyudinur bin Darmawinata. Lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين يا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق من شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين يا الله يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تغفر بها الذنوب وتسلخ بها القلوب وتندلك بها العصوب وتهين بها الصعوب وعلى آله وصحبه ومن إليه منسوب. اللهم أصل وبالصواب ما قرأنا من قرآن العظيم يا روح سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم آية بارية ثم إلى أرواح أزواجه وذريته وأصحابه أجمعين ثم إلى أرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين صلوات الله وسلامه عليهم أجمعين ثم إلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وجدنا وجداتنا ومشايخنا ومعلمنا أجمعين ثم إلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات خصوصا إلى روح حاجي فوزي بن حاجي تقاتل وإلى روح حاجي نور آلمة بنت حاجي أحمد تبلاوي وإلى روح حاجي Bahri bin Haji Fauzi wa ila ruh Haji Abdul Mu'in bin Abi Zarin wa ila ruh Haji Israh binti Abdul Aziz wa ila ruh Haji Abdul Rahman bin Haji Abdul Mu'in wa ila ruh Nur Aina binti Haji Abdul Mu'in wa ila ruh Basran bin Haji Sabran wa ila ruh Mahyudi Nur bin Darmawanit. Allahumma ighfir lahum warhamhum وآفهم واعف عنهم واكرم نزلهم ووسع مدخلهم. اللهم اجعل قبورهم روضة من رياض الجنة ولا تجعل قبورهم حفرة من حفر النيران. ربنا أنزل على قبورهم الرحمة والنعمة والمغفرة والشفاء والنور والضياء والبهجة والسرور. أنت العزيز الغفور يا حليم يا شكور برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما والحمد لله على كل حال ونعوذ بالله من أهل النار. يا الله يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام يا إلهنا يا إله كل شيء إله واحد يا رب يا رب يا رب يا رب يا رب يا رب يا رب. اللهم آتنا وأهلنا وأولادنا بما آتيت عبادك المتقين في الدنيا والآخرة. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. تقبل الله